A hanta mignonet penons etro ar bed, laouen brazon mat kavout ar c'honor ar mintimant var bali breiz, penons man kontelo. Mat kenant, trugaredet gwena, setu izio eo an abadenn zivezat koste kalak, an on eus kelaket ar goz c'hoaz var strolat kalak. Ket poussup Andrae. Men aret kebilou ur film a vo diskouet d'or diwar ben Marie-Hélène Morvan, ezel a goz deus ar strolat se e fin an abadenn. Matri. Gwelet o peus an derven goz a zo endrodiom, unan eus re gosa Europa an inie. Hag evit golet ar venman daouet diorn don betek bulat pestien var en gwengam. Setu. Tu chantik evin gant Laurent Argal ethno-écologour anéant suron e an avez matre an derven se. Mon ar me betek karnaouet d'ober an aodegez gant gwen ar ber a kinig ar diom ur ben vek son ere souezus ne avez ket gwelet kalz var leurennou ar festounoz suspens. Aha, poent kre gigantin eus e. Allez, bali breiz, tandei. Salut dit Laurent, penons man kont. Ma an trao. Mon aramad, ie trugare. Ma meus komprenet mad ez out te arbenik var ar plant, deus pelec'h e teu ar garant teze vid an natur hag ar plant. Ben, don a bel peogwir an ganet war mezioù, Ya. vro gwengam. Hag derma meus nomga da c'hoai mez, da zevel lochou, Ya. chilaou neunet hag zel biz deus an trao, ar plant de louzou. Hag touch an trao, hag miz o ganet war bet se, hag gant me mang o zo techet de vout tost de ar plant, de jardin a trao. Goude gred meus studioù, Ya. en biologiez e skianchoù naturel, raon pen kentan. Resis en meus an trao, hag bet an bet ekologiez plant. Ya. Ha teus betro da veaji en egeze? Ya, bet a Nancy da pen kentan. Ya. En klaskou diwar ar c'hoajoù, pa daola. Hag don oa ma his, raon, vid ar studioù diwar labour douar agronomiez. Hag oule meus chanchet tu, chanchet bro, bet a Kreiz Amerika. Ah ya, an tamm mat pelloc'h. Ya, vid gwelet sistemou labour douar disinvel. Met benefin, nom d'ar empred meus gant pot etno-pharmacologour. Ya. Yann Ber Nicolas deus Braspar. Oa luorzou ar bet, Jardin du Monde, en galek flour, hag labouret Kreiz Amerika, Guatemala. Ah ya. Kejet teus gantañ eno. Ya, ben fin. Fin nom velet mem an man Ya. bet, mais hag bet om bun o war Guatemala, Honduras, hag azem eus nom rent kont oa poblou war bet disinvel tre, gant Fran Mouel, un doare de zelet war bet war Hosmos, ken Ya, ur zeve natural pen da ben. Ya, hag nom la meus pe oan labour da ze, pa de bla. Ya. Nom la meus benefin, matren zo armorin dianet amañ, breiz. Ah. Hag zo traoù da en klas c'hoaz, da vel gante, da houlen, hag dedon oa ma his, gant an ur jonch or ethnologiez, nom stumet meus, pa de bla, hag ret meus tout pez vank evidor, hag peogwir oan stumet en ekologiez, Ya. hag oude en ethnologiez, e dedon ethno-ekologour, moi se. Ha petra vi cherze. Ha. Din da gompren un tamm. Vich se zo kompren un doare ve azaset, ve o pobl, pe somod ve staliet, war bar zo nendro, un doare ve ozet, wiziegez, diwar peptra, diwar plant, diwar lonet, diwar lonet bin, diwar neunet, diwar lonet ar ferm. Gwelloc'h an endro neuze. Ya, un doare ve ozet ideou, menojou, hag diwar bué endro d'ar bobse.
Kalzik traoù zo da studier amañ e Breizh. Ja, pe diant ket begret labour se. Kajit den ebet dansoù hag Ya. a c'han zo bet studiet. Ya, ar zon erez. Kontadennoù, Ya. ar zon erez. Stumoù gime gise de zarvet. Met ne ket bet studiet de ouizigez diwar natur, diwar vro. Hag out da unan oc'h ober an dra? Ya, kajiman, ya. Ah, ya. Ya. Matre, pikol labour neuze. Ya, gant eus ar gein hag boussol hag setu. hag domdei. Var an da chen. Ya. Ba, bremañ Oui, kinnig Ugen an... Lasso, vraiment. Ugel Lasso bremañ. Ya. Mat, kinnig a randit bremañ ur bourmenadenn gant louzaouerez, an dra an vez, an vede Florence Krerkadek, diom ganti. Euzou, ur banner ozil, a daolag adlem. Setu o stilioù penna Florence Krerkadek paia da bourmen ar miez, a buan a war, e kav plant dedenus a mad a zrebi. An anno e brezhoneg a zo krampous musik, petule, ur seurt asiedenn bihan eo. Possible eo lakaat boued e bar, sa drebi e mose, quoi. Un tampellor e traoù ur vezenn war ur leuz evel Florence ur bod raden dero an vediye raden pus. Ar blantense veze kutiliet gwechal dastumet evit e gruichioù. Hag e gruichioù, gant ar gruichioù e veze gret ur siro pe ur gwin, mad evit parea an avu. Hag evit parea ar skevent donc mad evit skarza loustoni deus ar skevent. A ed ar bloaz e kinnig Florence Krerkadek stajou a baliadennoù vidandu da fel deo tenagounit eus louzaouennoù o liorzh pe ar mechou trovardro a deskiraie da anavezout ar plant toksek. Meskach a zo etre antrechin ar blantze. Ar blantze a zo louzaouenn an aer. Hag ne ket mat da zrebi tamm ebet. Ne las ket an dud, me bon, ma toksik eo da vat, quoi. A neuze, paran seurt abadennoù, promenadennoù, et tous kwez an ive ar plant fall. Hag a zo penaos tost ouz ar real. Ouzpen e ziplom louzaouerez e deus Florence kemeret perz e enklaskoù ethnologel evit dastu memor ar regoz war implijou ar plant. Gavechou evit ar memeus plant, implijou veze gret gwechal a zo dizarvel kenan deus ar pez vez gret erio gant ar memeus plant. Moyen zo en emboueta etre assemblez, quoi. Louzaouerez deus an amzer tremenet, a louzaouerez a vraiment, quoi. Disadorn, voa ozet ur staj louzaouri e zebrezhoneg e Brest. Un dervez vid deski penons implijout louzaouen sant beneat ar bokedou leez, per c'hoaz ar c'hampouez musik les an vet aloe vera breton. Pour menadennoù evelse a rez gwech an amzer, Laurent? Ya, pemp e c'hwec'h bla, à peu près. Ya. Hag vid bla rin diwar an eunet. Ba plijidi. Matre. Ya. Modal e de labourat war un dezen. Petra e danve an dezen se. An dezen zo studioù chancharman bet beizantet gwir, a labouret gant tiezek. Tre en daou vrezel, en blavejou tregont, beta blavejou trugen, dek a trugen, ba groga da industrializat da vat, hag c'honeus da studioù ar chancharman etre bet komzet en brezhoneg deus o bet komzet en galek. Hag un douare da ranner parkeier, prajeier, laneier, un douare da impliout petra war an endro, gant e beizantet, hag da rei an oioù d'an traoù. Labouran un tamm memestra mur war plant, Ya. hag vid poen, vid un deioù an labour diwar un douare da rei an oioù d'ar plant. Pe se mod ve rannet a klassifiet un traoù. Hag daoustagin zo traoù a zo poelek, moen da gompren war eun. Daoustagin zo traoù levezon gant galawek, pe gant galek, pe langaj latin, hag hendel, gant yezouel vel kembraek, pe kerne, pe se mod vel art, kernewet, pe kerneveurek. Ya, kerneveur, ya, kerneveur. Kerneveur brozos. Hag tout traoù seurse ven kavet en brezhoneg, diwar plant, hag mon neke mi donc klask vel ur labour yezennoù. Kentor labour ethnologor,
comprennent ster un trao, Ja. hag un doare ve rannet a liamet gant un impliou. Trao Pe zo. geur gwire gwechal e veze implijet kalz ar plant vu pemde vid ar perzioù mad o doa, an dra zo e da gol un kalzik e gwirionne, da eus hag eus tu displega perag? Ben, ele da gol gant bet un doare de vout paysan. Pa ebet modernizet ar vro, a yai un tredant bar vro, Ya. a chu hag an filachou. Nans vezou goude labour, kontadennou, a chu ebet ganze, treuskas ouiziegez un tre aregoz hag reioank. An dra zo bet kollet. Ya, tam, goude brezel kentan surtout. Brezel kentan zo un troc'h spontus. Ba pen un dut, une kollet goude brezel. Kalz botret zo be lachet, Ya. gwir lachadek Ya, goudron. ya. Hag fram sokiel hag evredigez zo bet torret, zo bet draiet da vat. Un fram da nom jonjal gwechal gos, en un larve un doare analogel, mar moen zo din display goze metren goude, a zo disparezet. E ma Hag- ton en dro, un tammik an dra an dut a zo dedenet muioc'h mui gant ar plant? Nebeut a dut zo, Ya. ya gwire, sort emzao zo, kalz dut nom rentakon louzou chimik ne ket... Ar pep gwella a vechou? Ne ket pep gwella dermat, ya. Hag moen zo d'an an zoanial en un doare dous, Ya. un doare da goustamant bet, a zo vidman, pez din an zreit bet de, E ben marteze vo tu mont d'ober un dro e liorz tu chantik? dom dei. Hein? E ben da genta e vo sele deus istor louzaouek koznoe, a gouteze vi mermez. Ijinita, ar blantenman zo bet kutuliet tro daoc'han an terkant raso. Gant kantadou a real oa bet serret da laket en louzaouek skrivet e galek. An diel oa bet profet da skol louzaouek resploune urmenez gant ur staj ya tro ar miz benak zo. Der, skipal ar skol neus fiziet an teñz ur istorel a skantelze e mir va louzaouri ez Brest. Raoutrie hag souezus eo gwelet plantenou a zo chomet ken brau gant al livioù hag al. An nebeut a plantenou meus gwelet ya a oa tuan a vezout estre an eze. Kalzik trao a jom da zielfenna var a louzaouek da skouer gant piou a begreet e kerz eilo den an driouervet kanvet. Met gouzout arrière dija eo diazezet var labourioù ar medicine Jacques Barbeux du Bourg evit dielfenna plant bro Paris. Kempennet e vo al leur 1000 planten ennan ar bleuz a zeu, evit pa dout pel ur c'hoaz. Klevet po anno deus a louzaouek a he, Laurent? Maman pa oez gwelet? Maket, Non? maket, me un dra vrao, Vrao? Ya, hag zo interesant, sort distro ban amzer paset. Setu? Hag miret mat. Setu. Gret ve mat var dro. Hag ise ve moen da vel, da ziski plant gant an louzaouek moase. Setu. E mon mekreiz an evezan, en da liorz amañ, megar fe gouzout pezh plant na zo en drodion ma he. Hag a ze zo un an eus gret deioù da ben kentan kajimon e sko hag houmon zo gwir apotiker, ti apotiker. Gure? Vit soanial zifern, grip, lemel skarzo stergien, gant a zeve gwell. A blein zo ton mez, Ya. a don reimez tro zanian. Mad? Tut zo, l'er yoal a lara louz en zanian, deus blantenze. Hag a sko zo matre vid ya, vid Vid ar yehet. vid ar yehet. Tolioù yin, tolioù pa vek klan dut. Hag zorseret in vet interesant gantai. Intereset, a bel zo. Ah. Galarafen komz, me zo blanten vid difen gwal sperejou de zon barz ar c'hao, ve kret kraou Ah ya. gant Ah, ya, ya, brank, mat. vij a gret brank. Se zo traoù neus dispareset. Vid skar zo neret tonsigi traouzet de zon barz a c'heir. Burzut deus un tamm. Ya, un tamm deus Deus on da quoi, zec'hel un tamm, le hut. Matre. Giselit proteget mat. Mad. E ne Petra la bezañ gavere, el liorz amañ. Amañ zo o blanten
a gresk a zo techet da ledan hag glacharet e jardinerien tud liorzou ganze peudure tapar a plas hag a gruioù a dindan an douar, red a dindan an douar hag zo... Mougara ar plant Mougara an rai. réel hag galara treuji pato, treuji bep se traout, Ya. treuz. A ze zo koz velar treuz yaout dreamant. Ba kerne ul, pe brodreger, e treuz yaout vegret de sei, hag kreiz breiz tro meienek gemne, velar yaout ret, Ja. e hendel lasser. Gweleve ral gisma fe lassou, ba penar bet. Ja. Hag penar bet, meneare, briek. Ja. A hendel, kavet ve treuz c'hwet, ba gwele leon. Si tu Meur an redélare oioù zo. ja, si tu te zo Meur labourat par un atlas, si neuze an vez an ol an oioù. Meur an oioù neus, vel brezonek, a zo liez liouet, hag a ze zo skouer diwa ar plant vien, seur se, chanch ar kalz an oioù de. Ar gwe, vel fao pe vo, derv, on, en chanch ket. Pedir an vede mat gant Ja, tout ja, but. ja, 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 ja. En galek e memes tra, ne chanchaket, hag an oioù plant bin, deus neve amzer, d'ar skouer, remen chanchaket. Bon, mais on zo haloubi ar plant, na eme ron gweet plant sympa kenta. Ya, Petra zo dom amañ, da vel trao mat vid a yehet c'hoaz. Avec gret 40 selta. Oh, pegen brau. Hag diwar 40 bardan en galek ave implid a vrien mat vid spurjo ar c'horf. Ah. A neve amzer, ta boutonioù gant ar Ja, c'henardet ja, sur tout. sais-tu, ja. Hag lak eve dour anei, dour dom, Ya. pas de harder à peu près. Hag gise ve soignet de problemou krochen. Neus ket Surtout. tu, neus ket em mont da gerad louzou tian apotiker. Di veo vid morne quoi. Sais-tu, Gousta e sar e keker. gise. Gwechal vije karet mur, voa stankor a blantenze. Ya. Deus blantenze, deus louzaouenze. A bremañ har da gol. Gis ma ouziegez un dut, hag a blant a har da zisparez o tamm. Da ziwal so. Ja. Hag gant ar vreuz, gant ar boulou, vegret velcro. A moen zo da ya. deulze war un dut. Vitroari. Hag ar vugale c'hoariek gwechal. Malheureusement, warak e kin a vugale, traoù seurse. Mais hag a botret, da deulze di war mehet. A vid ar linko, a ze zo koz velaret 40 Eh deus ben, ar sais-tu, blantenze. don a ra deus an dra he. Ya. Matri. Ne ket brao? Non, mais bravo kenan. Chom a rafe maman, pas de pelle, mais non neus ket kalzan zerken. Trugar e bras dit Laurent davez a degemeret da c'hanon men da lior sa gen da di. Ken ur vechal, mi chans? Comme mur a amzer. An mamp e balerhal. Sais-tu, dres. Ah bah oui, quand vlaso et en devait kalak evit kezek breiz. Kreskede ar brutse a drugare da naus ur mar. Jan Berguader en eus konte de histor da ron an iren. I gagne i vruchet a gannaz i houk, deja gouk o mar. A gaz o oait sat an noa dem. Un an eus mouechou brudet ta Radio Kresbreiz eo Jan Berguader. Me saver kezeg eo bedie beteg a blavechou daouvil. Setu ma c'hoar mat deskriva naous brudet a mar bebiskoaz e kalak hag e breiz o ken a la varchetud kalak. Ma velad eus un den ouez e velad o hens o mar. Me am a velad o hens o naous. Hag tud kalak zo sens tud kal, tud kren, tud hag zo nerz gante do ba pez rein. Hag am a viji komz deus un mar na velad. O naous, hens o naous. Velad un den... Dispak i vruchet gant hag de la un den kapop. Ken brudet eo be naous ma vez anvet c'hoarieri en skipail fotbal kalak an naous janet erio c'hoaz. E millo an pevar gant ar kan eo a begret en delven da enori ar mar naous. Di blaset an delven var blaset antiker e daouvileiz e vi ma fe gwelek gwelloc'h. Kemen a brud vat en oa digaset naous da har a kalak a zalek ma oa en e gavet eno e non tek kan eiz a tregan. Ur mar hag oa belaret oa gant bas puskelek, a goude o kad orin den bas liger atlantel, ur mar dreistor dinel pa oa an gav bar un koio el ma viji gwechal.
Ah, gondra, précis, zo da la cade. Tam pepte pas tout l'horaire. Dès de ze volo lost. Brassa har a bro France eo bet ni kalak e c'hanvet diveza. Betek seitek mar oa bedeno da zervich keze kennet a vro, eus mis c'hwevrer da viz gwere. Daar was ben de ijzerbeure, oneger, a pedera go de Christe. Kwa hugen kazak, mates evit pe mar, a moer vi nou so el just, keit me bedaze, sel vije tamo beer hoi, kat derne hoi, un tam gwers putun de palefrunje, bamade de gada gervis nous. Nous he brassa mar gervis is obe, wa an teroa, wa breize bees, wie de Saverien Käsig, wie de tout vageres Käsig so de war l'air host. Marvet eo naus blavez no tekkan tri hag an terkan, divar venan en grankek de dehan var e c'huitel. Blave chouze e kemer an traktorioù plas a c'hezek an ebeudou. Lod neus bekeuz do c'hezek, a lodal evel Christian Kefelek o deus dalhet da labourak a kezek. Troidour, Castell, Tout. Schervwin, ja, trochwin gan dro heers, mis get la man dro heers was. Ja, gwell me ne, ja, se. Ja. Dan mi budget zien, ja. Bij mijn tractor, ik heb 85, puis ma pimp aan het trekken. Fak be honte kan tractor Non, budget tracteur, non. Maar ik ben fin wat meer blij, ik ga relax, maar door, quoi. Homo zai prest de beulje? Ja, kom zo misibel. Ah, no, pep wat, terzun? Ja, terzun wat was, ja. Terzun wat, hosa. Ja. Bremañ vez choazet ar mar war e katalog hag e teu un degnisianez eus lambal da insemina ar gazek. Mes kemen a blijadur nes Christian da labourak a degezek a tau ha da vant gato da fo ar bulat e mis gen golo. Ah, c'est humé Carnoët Talkichen Traunien Arzen, hag kavet emeus Gwen Arber, penaos mon kont Gwen. Ma deja genite. Bah, mon ara, Gwen Arber dans l'anter, tao. Ja. Hag emom amant et tiegez ar famil Blanchard gosker, hag amant a baouer bleuchou dekatriugen, et obedoze d'or bern festounoz a gwelioù, amant et zo deud ar breuzer morvand da skouer hag a gwelet Talkichen, amant, louenet fall, startigen, sonerien a danserien deus arvro, zoken Gilles Serva. Ja, Bern, tu d'en part un temps. Ah, bah, sais-tu, deus tagin peus betro da zon amant, Gwen. De don non, vech kent an din ben fin. Me eklevel moi beko, un Ja. temps, ze festonoz vijigret. Ou spen daouvil den an zo deud da zansal amant, a tu zo dur mo peus rand fermi al l'air, evit dansal var ar planchot, pe kousket, pe ouza zoken frikoioù a bep seurt. Gwen nout ket deus bro gerne ete. Ah, non ket, me zo deus vodreger. Ja. Me fin, ba, kreistetou de la ade, man ket ken pel a ze deus Mon plougras. kerebal deus plougras, ugen minuten hand. Sais-tu, ya do e ribinou. Sais-tu, l'ardin ta tezo son er. Ya. Gant ur benveg un tomig spécial avec golet amant, peta e ar benveg se. Zi, zo benvig a zo handpan e an Ja. no, petam an ang, Bern an oien eus an noir nage se. Ja. Fin, quoi. Hag benefin e peus digaset ar benveg se var le renou ar festounoz. Ja, a gant koget da genta gant zoneriz iwer zom. Ja. Me pij radin e zoneriz breiz ve just, quoi. Ja. Hag deus tagen un souezel an dud da velet sur benveg var festounoz. Ja. Ja, ne ket annet de golon an rat, tan bevit. Non. Hag perak peus bet a c'hoant lakad ar benveg se e bet ar zonerez en gounel. Ja, fin ne ket de rand, me urgence meus bet po mon bugel, ma teus wan. Pegur oa nem gavet a ben vekse un tom dreidigwez barger, pegur meuzat zo tabouliner dibor e pel amzer. An un ugen loaso oa nem gavet barger un tom dreidigwez vese. Hag e oant meiz zon ur vleuten, yaouank, me zon ur vleuten da poense. Hag e meus meazet tom atom oa tu din zeni a pez a vijigre genin oa vleuten, gant an ang. Mada. Ah, c'est-tu lancer de jeu, quoi, avoir l'air, quoi. Lancer d'un trao. Lancer d'entrée. Bar golet trao e fe kleo da c'hanoudo Ah, gant un bah, ton. golet-vo. Gus karman egou. Et ya. Sais-tu neuze Gwen Arber gant un ton vals beskrive gantañ mar plij.
Gourchemenou, Gwen, de Debrau, Gonet? Merci dit. Deus plaire ma auton ar ben vexé, en an pan. C'est-tu fin ebe iginet gavdin pemploa war nu gonzo da vese gant roupla da de vo Suisse tampel a dibawe nen ebe daspazen un tamm a menons a benvek hag zo be at kemeet gant tudal war l'air a tamm c'est-tu daspazet ba bern broio vel ba bois. Alors berntu da zon deus ar ben vexé? Deus ket kalm, hein? Murmi bopet. Murmi. Mais pas moi be gred me on a udegez gant a ben vexé on me yomonk. Hag eo otos da hugen loaso a da poenze non wa kebern. A pesa danve ar ben vek? Wa an ket sanset e kontant un istor distinvel bopet, met a hav volaret ar wian wa an ket warnach. Ya, warnach. Somon bar ar warnach. Hag te zo be desache yaouan gant son erezen gounel ar vo? Dia, en fin a viskoaz on be zoubet ba zon erez iwerzon bristol, em famil zo bern zon erien. Hag on be nen kouet dustu ba zon erez iwerzon gant vleuten. Hag a zon treuz, ya, em quad, hag a zon an ie. A tamm nem on em laket pegur ar benvekzen em gavet bar ger abredouar. On em gavet de zeni memes tonioù, reels, jigs, gant a benvekze, quoi. Deueti goez war prim. Hag a gant piou peus out kustum seninen? Ma amant on kasig e festonons, pegur an distroet war zon erez Brace, ie. Gant Julien Antoine a zo zon er gitar, gant daouet zo Berjul. Berjul, hag zo bern videoioù war internet? Ya. Setu aliar an ar mont da zelet? Setu war jarden YouTube me hinig, Gwen Arber, quoi. A hendal zo deus actrice brau, ie, sur war vo diskouet un tam vidéo, ie, begouet, gant Yangirik Bars, malo karvou. Kachiri. Kachiri. Kentor zon ez de Gilo, a hendal e ran trewal gant zon eriendal, ie, mior va du jazz, trava iginon me, ie, quoi. Matre. E ben chilaou menton gant Gwen Arber, rassemblez gant Yangirik Bars a malo karvou, an noir strolet a zo Kachiri, tonioù deus broi verzon Reels.
tu gwen plech ebet en rolet ar vidéo, c'est? Ba nebel deus amman, ba koste plougaz, Ya. ente plougaz a logivi, ba ur menaj koz hag a vegolet, ne ket koet en e boulrez, mais bravo a l'air, bravo. Bravo tre. Hag perak taoun el mgavet e plougras. Ba, e a fin di ba pel amzer di ba an krenart, e teun a liez war en brodreger, be goet me studio, ba brodreger hier, hag nebel deus amman zo ur bariz hier, zo chapelneu e an hag e vije goet bern stajouz an eez, an an pa an krenart meus be desket deus an eez, kat plijadur, riboulet force pegamen hier, mais a rabat la arre d'ar geren. Puis ar estreget de son erez a rezier, hein? Laboura la peus? Ya, kazetener on, journaliste, quoi. Doar e freelance. C'est tu var da gom, quoi. Sais-tu, vu de Bob Sot kazetenou, a Hendal on em laket ie de labour d'un tam gant an douar. A gwe, kento, a gwe feus, quoi. Bar vergez, quoi. Sais-tu, verges. Desket peus ar vicher, non? Ya, bon, ne ket da chuet, c'hoaz, o renem stumant bopet, quoi, mais ya. Puis ur tez des sachets de calz var an nature, un difenarez en nature. Ya, davad, ya. Ur stourm eo vidout? Ba, ur edi. Ya. Ready, ja. A force penon on a eskuiz de jom o labour di agas kamp pez a vije gait kalzik gant Michar kazeteni a nan meuzim a veli un tamm a pen a kojiel ober treo brau pe gant dre Michar kazeteni ne ket treo brau bo. Ya, mais même eustra da skouer kom son de splan, des obe unan de skouer yen splan, deus voaz a ben de stourm vidon nature ar gober da vicher kazetener. Ah ya, gouet zo bet. Hag e labouan vi kazeten-oal, ie gwestet d'ar mour, yen estol vid tro-dro de tout a pez a den deus a kregin, pez a zo liamet war gant an natur, hag a labour douar, me var vour, zo tom di saint-vel, quoi. Mercedi, Gwen, obligadur ebet klevout ar c'hannou de senig an pan, a gole de viv ar leurennou ar vro, et an an michans. Ya, aliez war, berjul war damkreiz o moyen kaout. Setu kaji echu, on zroia de kalak, an alem ket kuita ad ar vro, e menegi Marie-Hélène Morvan, izo komedianez, aktourez, a leurenerez, strolat kalak a baoe ouspen tre gant vloaz, Bastion Guyou en oa savet i foltret e daouvil sektek. En moment vam gauche, goud oui e kan, goud oui e kont kontaden o di, evel just, hag kanere, met ar marze, pa wan yo an me, ne oa ket deud ar mod c'hoaz, da enrôler an oen o hag a blije dei, quoi. Un dra me brasse qu'un, ben e fin, quoi. En moment ma hesken e kwat, ma hendra me, ar vam goz o tre daou jonge, plege da even gati e ma had un daume, deus on tam michor de ziski c'hoaz ben goud hesken e kwat a vesson. Ah ja, men ongle, ma gati ya de larde, mes ki bugal vien, e me tresen in meus bevet ar mi gati, quoi, ben e fin, pugur, e chome de veve genem bete de imaro. Blige ke di, gweld imer da langa chenei, quoi. Blige ke di, normalize, tre ar vam hag ar mer de vich, on tom tabut, on tom chèche bleu, on keka de supportize, quoi, d'arma da hen de zizu, vel just, ya, de gisoa. Or vech o ur botrez vien, ganet en ur baroz ru, me runeze deus kreiz breiz. Kollet gati izad pa oa yaou an tre c'hoaz, zad gant imam goz hag ur voer op dei. Or vech o ur plach yaouank, et war ar vich skolerez ba skol republik. A deux de ben e fin d'ober skol i brezonik di skoli di yaouank. Or vech o a Marie-Hélène, de devez mam goz d'Isro a comédianez war an dro. Fantik! Oh la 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 la! Tro war! Gant ar c'hoz muzik s'apeller! Oh la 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 la! Jarles! Ar roue! Oh la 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 la! Jarles! Ja, ejo! Peter zo me lo goden! Peter zo! Men e gles ket dam! Oh, me de ver c'hoaz! O tibi chokol pa den de! Hag o gilaou muzik javach! Fantik! Larze distu! Kleres! Oh la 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 la! Ah, me Peter me lo goden!
Hier gaviams ar poenedei di mei. Me, mon de zi mei, ne me stam hon bit. La, Ja, met petalau de vam. Ar wannes. Pizegaro, Pizegaro. Che merari o podioan, a bravo di o vatiman, a gahay o varzou, ar varvor, petram de la rander vogère dans wanno. Conta d'un Luduenig, oa pas me ven 1000 belzo, ba oan kajement kat de gompon an drabana, kat pugur, oa on dra hag evije konta di gant me mam goz. Luduenig oa ur pot, hag oa hun vel ere on tom, me ur pot digourdi oa. Daouvre un arez oa ginaou gant tom, me hem oa pot digourdi, me me mestra hun vel ere kost un ton, hag evije tom kost un ton, hag veske ludu an tom. Hag ma jonge, vel meus lardit de son penkent a deus ar fin, a bar reiz ren meska jo an tam. Hag ur vech, a oan a pourmen, bas kost speiet, kop breiz, a oan et, a baras vel just, da on tam tro, meska lerio, a ma kaze. Penons te ur breizet da vea roue brozoz. Pa ma digor da leorze, ma lard, me an dra e kontaden me mam goz. Pas tre me besini, pugur me mam goz a gomzet eus ro e vrans. Da gantze, mem zad kontad an Luduenig, me an dra zo a oa ur kontad an neus a vidor on abad an Margodeno, oa ren me mestra ur dialogo. Me haro e kroger bit ni skouan. Moderai, gant ur podiaouang, a zigasodei ur vatimon, de vont varzou a varvo. Plop! Telepunt ma brøder. Hey, mi a hei da huat ben a huat. A mi er ei ar vakse. A me ha hu e vo di goto sta po djovu, de ke gred an eur at huasa. Me meus naouan naouan du meus me. Re un tom di. Ker squit koz lapous. Fou, fou, Loyo, loyo. Allez, tout le monde à forme de gagner. 1, 2, 3. Oh, une loi. Me meus naouan naouan du meus me. Ker squit koz lapous brain. Allez, chou, chou. Gwerjidi, gwerjidi. Hant a Luduenig. Am oas te me vod, me meus klaska hant partout. Allez, de sta e em zo de wit oas. Allez, dan mag a han mag an achvient de heule. Me meus naouan naouan du meus me. Raïri on tom di. Neus que friko gani, mais renderei un tom dit. Deus. Batimon, batimon, batimon. 1, 2, 3. Oh! Oh, au Vatimon? E bandister an e hamman, e bezavet ar Vatimon, devant davet ar oue hag ar bouises fantik, peoar zou ar en de vos prestik, Jean joli brezonek want kenner gaze. Hun vel in brezonek nu kenner ken nebedan. Met laket an dra me mestra. Bas in plustr, bas de vischer var de omzor labor, oa an dra oa o modal ma heuswan de dostad hoas on tam mir de zor brezonek quoi. Ma mischer oa skoleres, hein. Met me mestra obligeze di a viskoaz e plij d'un traouz a di hor teatr, gwell pejouroar e vel just gred gant neus etud a vicher pe amaturien, an eil a gigil, hein, met komedianez a vicher nan, met komedianez a gis ya, vid ar blijadur, ya. Ar Margoden o zo an dra, vilak et ma heuswan ar brezon eg var vel,
derog ar vugal, diavez on tom o amzor skol, mem eus ma vehoariet war amzor skol ar vugal, ni zo mem stratu deus un diavez hag te d'ar skol deus iskwel trao d'ar vugal. Hag trao hag ma had enkel re gustum de veld mem stra in brezonnig pendeben quoi, gar pezaram ni e brezonnig pendeben, pvf ar vesto margodeno, pvf pe johoari modal quoi, galeg neusket, quoi, brezonnig tout hen trao. Ah, Odile! Wares? Ja? Gaat het waar? Ja, die was Barburger! Ja. Bar klaffen, bar plich. Merci dit. Ja, maar dit. Diebedappen, diebedappen, diebedappen. Diebedap, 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 diebedappen. Diebedappen, diebedappen. Diebedap, diebedap, diebedap. Diebedappen, diebedappen. Clarice? La loupe de rat, hein? Nou en duur mee, nos de. Bisquois, nu de ben de garge me hof, maar hoe dit waren doer, maar ik spontus met mijn straal. Quand er zeggen we dag met me, ker me lonke, a lonke, bisquois, nu de ben de dor, i me zegt. Mon tribas var roga, ton tribas var drau. Tribas var on tua, trivan tual. A bremetud ou yo de baris David Arou, a brises, David Arou, a Rwans, a gomer fantik. Vid kroi margodeno, un drazor vicher. Hag mem klasket, ben e fin kont a mem ka tut, j'ai peto a Virginie, deus un drindet langonet, hag an akor vidor margodeno vitom. Laket a margodeno de fivil un drazor vicher eo. Hag na lardem un dra simple a vitor, et obor gant margodeno poset war an dol. Hag isse, po ke kal stra d'or, laket a margodeno de fivil, nemet ar pen hag an di ouvrir. Mais me oant que tranquille. Hag Virginie, dalar di, pas bet trubulut Marie-Hélène, heuske me d'or, vel pa vefeus bet a c'hoari kotik. Charles! Me palais chome de l'innocent de roas. Oh la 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 la! Charles! Me has bu un tan on de die? Prestiris de voez d'ar vargoden, me pas de gorf. A me ur boan bomid a chome frinkel an tam dre war vargoden. Hag ar vargoden izo sens de frinkel, nek a dini izo terre nenei. Bonjour à joie de sig fantique, me rend aux eaux du hénique, dedans de vete gamman, war zou a war vo, di war bon de bâtiment, houlen en digo. Berk! Berk! Nek a doar don de baris, de balez a roue, red e goud me mestra, pesor dene en dit me mestra, en eus ur bern arnodeno de dremen o rok na lo dimeig an mehe roue. Raus ponkus ve goul digant o or, met pigor zote de bern tud di heul, dut se jikornan. De dremen en arnodeno. De bedor ma coin! Ma tudou, contenant, brem. A cet ar penaos a teulas, ur pokez diskar ar kwat, deus kreiz breiz, de ve a roue a vrans. Ja, en zo stag dus me bugalej, dus me famil, dus me pez meus bevet, a go de houzes mad, ma teus de goze, ar bugalej, viket an kouet gwechebeda. Gwechebeda. Gwire ar gontan mod koze, hein?
on discar ar quad hag a des imeig an de mehero an dra zo sort en goun, mais on mettrait son tambien mot de cause. Mais ar vugal, pavel zo ven, ave ban mat gazé me mestra. An dra zo o sort marvail ma heus fand, hein. Hag tout de hom hot os marvail, hein. Droit de meus don de quid a breme? De glenk an tro. Bon, han don rede, ja. Ne, pel d'ar memam gos. Nek ar peso bet er goas, ar peso de zon breme. A breme zo bert stal, hein, gol rese, a rem zo gentil, hein. A rem ren ke drouz, hein, margo den oom. A rem zo zentustri, hein. Man yon de vela ke bar houf, hein. Le gousket, han da vechal. Allez, kenavo? Asetu e chandroia d'endro da galak. Pija dur force pegemen on eus bet da zon betegamant da geja gant brezon egarien ar vrop. Me ya gwele don eus lo da dlei, lo da ziou e pepler un drugar. Ar vechazeu e vi me pen ar bet bord ar mor. Setu divisé don eus mont ober un tamm tro beteg ledenez kraon, kamelet morgat amewar. E michans e vo bra an amzer. Un ton son erez e vile chuig golena? Gant un arzo ar vro e michans. E ya pot sant servez krismen evel just kinig a radium ur clip brau eston an vet un vreou merglet. Me da ro ki mi a di, ya. Gwell breiz e irio. Ne ket gwir. Gwell laouen d'an ol, a da erwan. Kenavo mignonet, poko trouz. Ey sorve fe betier mont vari on a pas mon edvar kiel ben fin e hand e engelen e lin bel de struzen tambouline dremen a ket de neol atre 5 wipin ar gwin da pa place à morphine. Na même bras pas vemlen, on spérait jour roule grain, choisen même en vlanné d'une carte nous l'aime kit, chum banten, do a do, and again, non que les arrêts à glace comme en marée, on a mis arrêt la cade et végelen, on arrive à vendre de peu peine rien, les points nous y faut, devait en drôle, ce qui m'est d'un du tort, du cas de serre, un tool, pas vers tol et de distol, vel du ben fort, des rare qui fout trekkin de drame, en vite tout codet, tu es rem, on a fait nos quêtes, V2 sont peut-être râles de la laine, ne ce qui casse drap, pas en maligène, pareil, on est du ben à quel clair, y'aura des noms, à des zones et varom l'air, ce qui cale, street gaftin, même mirant qui fout de guerre, canard en picasse et gaz, mal faut de quai d'air, ce qui da fait de vacances et cadère, en anse, une veille melgue, ta va nous gère, zère, da zeisper, talon, nous disère, sklank, rien down, croire, marnaun, classe kick, va loin, ciao. Cadron gwellor an traufal vitarin en ket de vlog or am 16 gwella tu jam de gère un tâche deux hommes lamp cache jo ma kemer et stache fel plaisir arrage et him beke ben en dash so donc gant tout peso drink a gant tout peso créant trinker rem d'ar peur et pel leur vie c'est bu even again des ring big gates et rentre comme un drink son chon met de bel ba on break ne kan entrar in la prise main à la courant de blick en brain pinte un dial ram am tu te faire rendre de jomban tout le main tu donner les fentes à la squash rock moog niki de holy got côté d'ar resort même dans la baie war mais avant qu'il dim ya one qui scam gel même zim de tour de nom colle la mahaku de nol on happy astral dremen en vêtu de folle pousse que mes pavillin but though we gonna queen sans trop sober war vite à la ronde qui trois veille kin tol you va la vie sur pas crazy on oblige à dire you pas trop pas non la on din pelarnes be dormar nature une veille melgue ta va nous gère zère da zeisper talon nous disère sklank rien down croire en marnaun classe kick va loin ciao.